Ua tsaug na yom, tseem muaj lub sij hawm rau kuv thiab. Thawj zaug kuv los noj lub tsiab peb caug hauv Vav Xaus no mas peb cov Hmoob zoo nkauj zoo nraug kawg li na. Pom txhua tus luag ntxhub ntxhi xwb. Kuv thiaj hais tias nyob es kuv mam sau ib zaj paj huam coj los hais rau peb no ces tej zaum kuv yuav tuav ntawv, nyuam qhuav sau tau ib yam thiv no xwb na. Ces ib pliag paj huam ces yog yus hais yus plam ces ua los hais xiam thaj thiab no yog. Ces kuv los hais ib zaj paj huam na. Paj huam thiab kwv txhiaj no yeej yog peb Hmoob lub peb caug uas peb kuj siv los ntev, tiam sis mas cov hluas tsam no ces lawv tsis tshua nyiam lawm xwb. Ces lawv nyiam hu nkauj los laj vo ntej ntawd no yog. Ces kuv los hu zaj paj huam no na, tsis zoo los lam mloog ua kev lom zem. Ib lub xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj lawm, kom txhua leej txhua tus ua dab tsi los tau dab tsi, kom xav dab tsi los tau, tiam sis yuav tsum khwv, tsis yog xav tau tsis khwv tsis laib lawm. Ces nyob zoo xyoo tshiab na, ces kuv zaj paj huam no muaj lub npe hais tias tau ntsib puas tau hlub no na. Rau qhov muaj ib co txiv neej los kuj zoo nraug, rau poj niam los kuj zoo nkauj, ces tej zaum yus pom lawv ces yus kuj xav tias ua cas kuv thiaj li laib no na yom. Qhov no yuav tsum yog yus muaj peev xwm thiaj tau na. Leej muam Hmoob tus neeg zoo nkauj, koj lub ncauj hais lus qab zib, muaj hmoo ntsib tus zoo li koj, ntawd puas coj koj los rau kuv, zoo li kuv koj puas lees txais, Hmoob tej ntxhais yog xeem dab tsi, ncauj luag ntxhi hais lus luag nyav, lub siab xav ntau kev phooj ywg. Nyob qhov twg leej muam kev yag, zoo tiag tiag zoo nkauj txhua qho, yog ntuj tso los yog neeg yug, koj ib tug zoo nkauj txhua yam, koj zoo tam li ntxhais qaum ntuj, nqis los tswj lub ntiaj teb no, zoo tag nrho hauv qab ntuj khwb. Kuv lub hlwb khiav raws qab qees, puas kam lees kuv los rau koj, thaum pom koj txoj sia yuav tu, ncauj xav hu lub siab xav tham, los ntshai tsam tsis qualify, ncauj xav hais koj nyob qhov twg. Muaj phooj ywg lawm los tsis tau, yog tias tau ua ke ib pliag, txawm tuag kiag los yeej txaus siab, lub kaum txhiab khuv xim tsis cuag, tau koj puag thiaj zoo kuv siab. Tas ib txhiab ib txhis tsis txaus, yuav tsis ntaus thiab yuav tsis cem, tsis ua phem hlub koj tas li, hais luag ntxhi rau koj ib leeg, koj tsis ntseeg los muaj ntuj pom, tias kuv no nyiag nyiam koj lawm. Hmoob nkauj ntxawm thaum pom koj tag, yuav ua cas thiaj li tau hlub, thov txhob ntxub txawm kuv hem nyuj, kuv muaj txuj yuav hlub koj xwb. Yog leej twg tseem tuaj teeb koj, ua rog loj npaum tua Nyab Laj los kuv yeej npaj siab tib si leej muam. Ua tsaug na.